Hola, el día de hoy hablaremos de los procedimientos de auscultación de ruidos cardíacos y cómo son útiles en el proceso diagnóstico. La auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón. Para llevarla a cabo necesitamos una habitación silenciosa, como esta, y un estetoscopio para escuchar los ruidos cardíacos. El primer paso será pedirle a nuestro paciente que se ubique en posición de cúbito supino, es decir, acostado mirando hacia arriba. A continuación, procederemos a localizar los focos de auscultación cardíaca, que nos indicará dónde colocaremos el estetoscopio para localizar los ruidos cardíacos. Primero, tenemos que localizar el foco aórtico, que está ubicado en la línea paraesternal derecha, en el segundo espacio intercostal, como se puede ver aquí. También el foco tricúspide, ubicado en la línea paraesternal izquierda, entre el cuarto o quinto espacio intercostal. El foco pulmonar, que está localizado en la línea paraesternal izquierda en el segundo espacio intercostal. Y por último, el foco mitral, que queda en la línea medioclavicular izquierda en el quinto espacio intercostal. Bueno, ahora hablaremos de los ruidos cardíacos. El primer ruido está determinado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la válvula tricúspide o mitral. A continuación, después de la sístole representada por la salida de la sangre, se cerrarán ambas válvulas inauriculares, aórtica y pulmonar, que iniciará el segundo ruido cardíaco. Ahora hablemos de ruidos patológicos. El tercer ruido está representado por el llenado rápido ventricular. Aparece en la diástole después de que se cerraron las válvulas auriculoventriculares. Se da en situaciones que facilitan el llenado ventricular, tanto fisiológicas como patológicas. Por la sístole auricular. A diferencia del anterior, este siempre es patológico, mostrando el sobreesfuerzo auricular. Es por ello que también se le conoce como patada auricular. Los ruidos cardíacos normales están determinados como se muestra en la gráfica, dub-loop, intermediados por una diástole y continuando de nuevo por un sonido dub-loop. A continuación, se harán escuchar los sonidos cardíacos tomados en un estetoscopio. Ahora continuemos con el segundo ruido cardíaco. Ahora pasemos a los ruidos patológicos. A continuación, el tercer ruido. Finalmente, escuchemos el último ruido, el cuarto. Eso ha sido todo. Muchas gracias.